Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Candis, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Saan na kaya ti pamilyak a makikalaysa a kini Miller, tasigun kadakwada, babaero ken mamartek. Ngem piniliklat ta ti makikalaysa ken kuana. Jak ninamnama adumteng ti panawen at ti lalaki nga inlaban ko iti pamilyak, ket iso ti mangitunda iti panagsagabak. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Candice dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ano sa inyo ti agyan dito'y balay, Candice iha? Saan abale? Tanalawa mo to'y balay mi. Awan parikot kanyak, mami. Lalaki nga min dagiti dua nga anak ko. Iso akayat kumot nga da ko makadwa ka babae dito'y balay. Amom, maayatanak amang dengdengeg nga awagan nak iti mami, iha. Nagkalaysa kamin kini Miller. Iso ang mami matan di iyawag ko kada kayo. Kay kayat kumanan iha. Uray saan kayo nga agpatakder iti balayo. Dito'y kayo laangan balay. Diyay kwarta pagpatakder yo kumay iti balayo, usaran nyo laangan iti negosyo. Okay, mami. Maada ka di aramidam ita, iha? Awan mat, mami. Apay ka di? Rumwarta ko maadwa. Ha? Mapantag shopping, iha. Sale itay jay mall. Sige, mami. Oh, apay anak katakder ka laang dita, Candice. Naginginagayam tila ko dito yung mall, mami. Hawan, nanginang agpaiso. Ngam original amin nagita a bags, kaskada sapatos a naka-display. Sa bagay. Panagkunak ket bagay mo daytoy a bag, iha. Ha? Kayat mo ka di daytoy, iha? Saan mat anas kan nga igatangan dak itinginginaan a bag, mami? Oh, apay kumasaan? Isupay a paggastusan nyo. Awan parikot kanyak, iha. Ada kwartak. Isa apilyam lang no anya ti kayat mo. Tasyakon ti makaam mo amang bayad. Narabyan kayo asimbang pata. Nabayag kami ijay mall, Miller. Ganangan kami iti class a restaurant. Kat, kumusta nga iti pa nag-shopping yo kini mami? Nasayat mat, honey. Nagado ti kinatgatang na para kanyak. Kasta talaga ni mami. Awan ngamin ti anak na babae. Dua kami lang kini Manong JR. Idi pa yakayat na ti madda ni ti Manugang. Ngam, awan mo ti yawid ni Manong Anobia na. Basta ka di. Wen, isungan anusa mo ni mami ha. Kanayon kayon ta rumwarno ko ha. Awan mat parikot kanyak. Di uray rumwar kami tunggal day off ko. Agyaman akno kasta, Candice. Ayun gayam. Kuna ni mami nga uray sa antan nga agpatakder iti balayta. Ngamin, nalawa ka no da iti balayo apag naadan tayo. Wen. Nasaya at manugot ka. Oh, apay asikati aglablaba, iha. Kabaalak mo ti aglaba, mami. Kunak man no ada duty ita. Adda, ngam nasapapay mat. Numaminsan, ipalabamlatan ka ni Melanie. Tapno saan ka mabannog. Siya kun timangtad ititangdan na. Okay, mami. Wen taisupay mo't akwarta ni Melanie para iti panag-aadal na. Sige, agawaam nga rudan ti aglaba, iha. Tamangan tayon. Apay kinawagan nak, Farah. Katito'y coffee shop, ti pagkitaan ta. Okay lang kanyak, best. Kalalak mo ti sweldok?
Adda ti pagbayad ta iti meriendaan ta. Anya nga min ti bagambes. Mabalin ka di kasaritam ni ma'am. Tapno i-extend na ti leave ko. Apay ang masapul asyak. Mabalin mat asika. Ngamin, close kayo. Kat sigurado nga umanugot no si Kati mangibagakan kwa na. Mabitla. Apay ko mga extend na ti leave mo. Masakit pa lang ngamin ni nanang ko. Katawan ti kadwa ni tatang ko ang mga isikyasukan kwa na. Inpa-check up yo ka din? Wan. Kat nagatang mi aminan dagiti agas a reseta ti doktor. Nasayaat nga ron no kasta. Sige, takasaritak ni mamay ta. Ay, alas 8 iti rabii. Ngam awan pa'y ni Miller. Awan ka di ti text na kan ka, Candice? Awan mat, mami. Di na pa'y sungbatan nagiti awag ko. Oh, sa di naman nga tanti ayan na. Ang mga no nagsublimanan iti sigod nga aramid na. Anya asigod nga aramid na, mami? Saan akong nga agilimod kan ka, Candice? Sigod ang mamartak ni Miller. Kung no nagbalbaliwan ta nagkalaysa kayo, ngam, kasla saan mo't gayam? Amuyo ka dino sa dino abarti papapanan na, mami? Apay iha, anya ti aramidem. Sukunak, mami. Sa anak pa'y asigurado no da ijay bar iha, ngam ni manong yun a JR ti awagak, ta iso ti mapan mangkita ka ni Miller. Sana mabalin arumwar ka. Delikado, tarabiin. Naimbagtadakan, JR. Kaduam ka diti asawak, manong? Saan ka di pa'y nagawid? Awan pa'y nga rod. Rimor ka numat ijay bar itay alas 8. Amangan mo't no da napasamak adakas kan kwa na. Saan ka nga agpanunot iti dakes, Candice, iha? Kunakit di ano ni Candice ti kadwana. Tako na jay guard, nga ada ti kadwana a babae idirmuar. Babae? Kunam manong JR? Wan. Ay, amangan no nagsublimanan iti dakas nga aramid na. Diyakon amuno anya aklas iti pamagbaga ti aramid ken kuana. Mami, saan kayo nga agpanunot ti dakas? Amangan no kumarumanan ti sagit yo. Uray si ka Candice. Siya kon ti mangsapol kan mangbagbaga kan Miller. Apay nga itakalaang anagawid, honey. Apay ko mga ibagakan ka. Ha? Asawa ka laing, Candice. Awan karbangam, apakibiyangam tibiyag ko. Aramidag amin na kayat ko. Anyang arot ti Serbina nagkalay sata. No kasta ka mutlaang. Miller! Sumardeng ka dita na. Tasaan laing aray tati maramanam kanyak! Naan ano day tapingping mo, iha? Kwa. Awan day to'y, mami. Saan kan ngaglibak? Dinangran na kakadi ni Miller? Wan, mami. Kunakon kat. Naskan ang makasaritak day ta lalaki. Saanan, mami? Okay, aklaang. Naskan nga ikantayo ni Miller iti pagnakman na. Amang anuguraan na kayo laang, gapo kanyak. Saan ko akanunungan ti dakas nga aramid ti anak ko? Saan, Apolos? Mami! Awan ni mami, manong. Ada na panan na. Kasta ka di? Mabiit lang, Candice. Apay ka di, manong JR. Ano day tapingping mo? Awan day to'y, manong. Agpudno ka man kanyak. Dinangran ka din ni Miller day ta? Wan. Adala siguro parikot na. Katno adda ti parikot na? Sika ti kabilan na? Saan anasaya at ti kastangar aramidan ti kabsat ko? Kunak lakit din no nagbalbaliw. Ngam saan matgayam? Saan nyo kumakabilan ti asawak, manong? Saan ka amadanagan? Saan ko akabilan ti asawam? Bagbaga aklaan. Candice! Umasidig ka man!
Anya ti bagam, han? Daytoy ka diti kayat mo, Candice, ha? Anya ti impulpulo mo kada mami kan Manong JR, ha? Ha? Anya ti mapaspasamak ditoy, Candice! Manong JR? Anya ti inaramid mo iti asawam! Hoy! Saan ka makibiyang dito, ha? Anya nga ruti kayat mong aramidak? Buyaak lang adang-dangram ti asawam! Pasensya kan, iha. No saan ko nga imbagbagakan ka idi ti ugali ti anak ko. Kunak ngamin no nagbalbaliwan. Ngam nagkamali ak gayam. Mami? No okay laang kan ka. Mabalin mo pa laang ti agawid ije balayo. Sige, Mami. Tabarang makaamiris ni Miller kat agbalbaliwan. Awanan ba inday diyang asawam? Kabkabilan nakakitday? Di kayo kumagunghat, Tatang. Kahit kastalatan? Kabilan na kano kayat na? Tatang. Kunak nga minasan ka makikalay sa iti day dya lalaki, ngam impilit mo ti kayat mo. Kita man, nauyong matgayam. Tatang. Apay, sana bagbagaan ti katugangam ti anak na? Nasaya at kanyak ti katugangak, Tatang. Di na kanunungan ti madi nga ugali ni Miller. Ha! Addakan ka, no ibantay mo ti bagim iti asawam. Manong JR? Intulod ko lang dito prutas aginatang ko para kan ka. Agyamanak, Manong. JR latan ti iawag mo kanyak. Ha? Kasta ti kayat ko. Oh, okay. Kumusta gaya man ni Miller? Ay, nagsublimanan iti sigod nga aramid na. Agparparikutan ni Mami. Ngamti ko na kanyak. Baybay tayo kanupay. Adanto siguro ti pagnakman na. Aging gaita. Jack maawatan no apay akas jay ni Miller. Nangato nga ti pride na. Idi pay lang abagbagaan ni Mami. Ngam kasla di na kayat ti dumngag. Isupay kit di ti makaungat. Oray no kas jay. Maasyanak latakan kwa na. Uray siyak. Ngam uray mano ti kararag tayo. No di na matulungan ti bagi ng agbalbaliw. Awan lata. Sapay la kuma. Tadumtang tulat ta ti aldaw nga agnakom. Adanto siguro. Ala, saan ako nga agbayag? Taadapay ti trabaho kita. O sige, agan-anad ka. Sino jay lalaki asa nga ilimitay? No saan nakagbid daw? Jay kabsat ni Miller day jay. Wan Tatang, ni Manong JR. Kaslad damadlaw ko Agdat-daton kadikan ka? Saan Tatang? Intulod na laang dagiti prutas aginatang na para kanya. Kita Ang mga numailawan ka manayin. Tatang? Agparparikot ka iti asawam. Isuadi mo kuman nayunan iti sabali pa'y aparikaw. Wan, Tatang. Rabiin JR. Ngam imay ka pa'y laang. Mabalin ka di ang makasarita ka, Candice. Maipapan itian niya. Maipapan ka data. Ha? Anyat kayat mo asawan? Panagunak. Agayatakon kan ka. Amok nga asawa nakatikabsat ko. Ngamdya kon malapdan ti pagik. Ha? Anya? Kinasarita ko ni Mami. May papan iti daytoy. Candice, saludsudan ka man. Adda ka di mati panagayat mo kanyak. May salaang tisungbat ko iti dayta, JR. Ikanakpay ko maiti panawon tapno agpanunot. Saan aparikot kanyak dayta? Nakasagana ak matamangura iti desisyon mo. Pagyamanak launay ta maawatan nak, JR. Manipod idi, saan kami ang nagsarsarita kini Miller? At dadagiti gundaway amasabat ko, ngemliklikan na. Nagsubli iti sigud abisyo na, babae, arak, ken sugal. Saan matasimardeng ni JR amang sarsarong karkanyak? Ngem saanak pa nakasagana ang mga klon ken kuana, gapo tanam na maek,
nga agbaliw pa ni Miller, ket agsubli ti sigud alinnangan mi. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Candice. Candice pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Nagkalaysa kayon kini Miller. Isu asaan mo kuman atutupan ni JR. Nang runa, ket kabsat na paimet nga rod ti asawam. Idaw-dawat mo kitdi nga agbalbaliw kuman ti asawam, ket agsinubyan kayon. Tapno agsubli ti sigud aragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Candice, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.